Baki freedom fighter RSO, Islami Mahaz, Arana, tuáñra yó endilla mari video viral goríba buli añára acá gorír. Onorar bai Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ARSA-ttí tará zehón honó hálot mare uggúa fua dóri no farer, yíanolla buli Mog ehón perecanit fori giyói, faijja ókkolore háli gorí di félar. Faijja ókkolore sári mikkattú háli gor abar. Tura háli gor. Hodún manúic tarár gín sef asé. Ar tará Rohingyare mane ki nizor apuna maner buli hoór. Hoi. Hoi. Mar hazarot ól. Toi bade mar hazarot ól, godo háliya ARSA ye zibá niki video 2 minitor uore upload goijjé, video ibát mare Mog bagire maijjé de, Mog bagire fight goijjé de, lamba video re baiththá goríyore tará tweet goijjé de. Toi ibá lagatar 27, 28, 29, héndilla first, second, third, fourth, lagatar jong. Mog bagi morileyó, Mog bagi odode wapes fil gore zaga inot. Enne de ki onorare lagatar duwa video mare hoiyí no ni. Lagatar jong soler ARSA loiyore. ARSA ye sirif onorattú duwar dorhas gorer, onora koume duwa goriba, onorar maa boin, onorar hók, onorar right olla tará difa gorer de. Mar hazarot ól. Toi yar fore mar hazarot ól, ARSA ye video ibá nila di Mog bagi perecanit fori giyói, ocántit fori giyói. Mamala ki ór? ARSA loi no farer de óile Bormar hókumot loi faribo kengori? Yá sintat fori giyói. Añárar zedún freedom fighter ól asó, onorare añára jane dile muhábbot gorí, onorare guide gorer de, golot guide gorer de, tarare onora fissá di felo. Onorattú zodi duniyabir kúci no sai, ahérator ocimana kúci zodi laadde óile, duniyabir kúci cáda rainna de yián onora hoi faro. Ahérator zodi ocimana kúci lagedde óile, onorar choice. Onora zehón sát diba, fúañti zehón mariba kuffarore, ducmonore, Allah pake asmanottú modot goribo onorare, koumottú modot goran no foribo, koume kúci kúci onorare héte modot goribo, koume modot gore de ín uddá onora tukra di félaiba, añárattú no lager. Allah taala onorare naze niyamot ókkol, onora gumanor baáre onorare dibo, onora sirif irada goijjó de, onora sirif ettara irada goijjó de, Allar rastat zaiba de yián, sóiyor uore jihad goriba de yián, sáte sáte niyotor sáte sáte Allah subhanahu wa taala onorar gunare sáf gori maf gori di félaibo, foro alhamdulillah. One nilonor sáte sáte onor family ókkolor zimmadari Allah pake firista ókkol loi loi félaibo. Yar fore te one zaite zaite one zedugun kodom mariba, hár kodomot mare ekkán ekkán jonnotor mokan Allah pake onore nosib goribo. Somondoror mohluk, asmanor mohluk, zobinor mohluk onoralla magfirotor dua goribo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulamaye kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah pakor behénta cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muntu kuccu duniyabi dini groundor bútoror baáror kuccu hóbor loire cumar óilam. Mar hazrat ól, foila cúrur mare onorare Arkanor agoti hóbor hoiyún. Godo háliya onora hoi faro, Facebook page ot mari añí tulilam, onora bibinno platform ókkolor mare faiyó, social platform ókkolor mare video ibá. Arkan Rohingya Salvation Army 4 tarikor din 11 zon Mogore gayel goijjé, sair zonore zinda dóijje, yar foretti dui zonore wasele jahannamot mare foóñsai diyé. Toi lagatar to tara jahannamot mare foóñser. Toi zibá niki tarar official page asé, Twitteror account asé, ibár mare 40 zon foijjonto óibo, foillar group ibár mare, maijjé de ibár mare, 40 zon foijjonto wasele jahannamot mare foóñsai de yián ARSAr Twitteror accountot mare zana giyé. Toi yar fore Mog bagi ókkole aró 50 zoniya guruf ókkol diraiyé. Bout fight gorí saiyé, balki aziya tarár kessú midiya ókkolor mazé duñrar. ARSA ye hátiyaror party ókkolore saf sutara gorér en hoiyóre. Hákikot tará saf ói zargói de yián ulta goríyore hoódde tará saf gorér. ARSA ók, RSO ók, Arana ók. RSO báiyain ól, Arana báiyain ól. Bokto ibá báiyore báiye sínan mazé baza loi de bokto, báiyore báiye ador goré de bokto, báiyore báiye sát de de bokto, báiyore báiye maf de de bokto. Bokto ibá zodi añára onará zodi miliyóre zodi ham no gorí dóile, zendilla thaim furai giyói 80 bosór foijjonto, héndilla aró 80 bosór furai zaibói. Mor hozorot ól, mor hátiyaror tonzimor party ól, onaráre sirif ekkán Allar waste hotá hoiyúm de, moot zodi one zodi mootor uore zodi iman ainno dóile, moran foribó de yián hók dóile, onará Allar waste thaim ibát koumottí woton zorurot, mujahidin ókkolottí ettefak zorurot. Mujahidin ettefak no dóile woton kengoriyóre hásil goríbou, right kengoriyóre faibou? Fura Arkan lagedde no Rohingyatti. Rohingyatti za song song óiye, za loss óiye, egin wapes lagedde. Yiánollá mor báiyain ól, hátiyaror party ól, Allar waste onará bokto ibát aijjó onará ek no, ducmon hoindilla gorí dhorar. Onará yá buzí so, bokto ibár mazé zodi onará zodi ek ói dóile, ducmonor hon halot óibo de yián. Sirif onaráre Allar wasita diyóre, onaráre dawot dir. Onará miliyóre no marileyó, tinnúa guruf, yáto sairgúa guruf, alok alok zagattí andadun fairing goró. Onarár maa boin ókkolore balatkari goijjé de, zulum goijjé de, rape goijjé de, kotol goijjé de, nosol kuci goijjé de, iginor bodolare lo. Muka barbar no de Allah pake. Hoindilla cúndoijja opportunity Allah pake diyé. Añí acá gorír onará apna apna hissatti, apna apna zagattí onará ducmonore maribá de yián. Allah taala onará beggúnore ek óibilla toufik douk. Mor báiyain ól, ek torof añárar kanun, arek torof Allah pakor kanun. Tuáñra ettefakor rosire mozbutor sáte, pakaror sáte rakó. Kuranot Allah pake hoódde ki tuáñra mozbutor sáte dóro ettefakor rosire. Toi aijja añára zora bator nani alok alok ónor zoriya añárar ho generationor hon hácor óiye de yiánor result añára onorár sukor muúnti. Ze zagat mare musolman táibo, zaga yiánot Allah subhanahu wa taalar Kuranor kanun no tákibo, zaga yián tobah ói zaibogói, zaga yiánor insán ocántit fori zaibogói, muckilatot fori zaibogói, perecanit fori zaibogói. Mor hozorot ól, adal insaf óde zagat mare honodin zalim tái no fare, hukmaran óite, am public óite, department óite, hár rohomor insafor court óite. Adal táke de zagat, hók insaf gore de zagat, hono halotot mare zalim tái no fare. Zendilla andár aile for zagói, din Islam ze din complete aigiyói, e din batel hátom ói giyói. Mor hozorot ól, koumottí zorurot wotonor de right, hók. Khoya hua chiz wapes koumottí needed, in beci zorurot. Onorá tonzim ókkolottú ettefak zorurot. Tuáñrare yián yó no hoiyón. Tuáñra ARSA loi milo, yián yó no hoiyón. Tuáñra apuna zagattí maribá. Ducmone dhoradde sirif tuáñra hono ek óiyo né. Aijja tará tinnúa guruf ek ói baade uggúa ARSA loiyóre kengoriyóre fight gorer. Tuáñra tarodde Mog bagi gaga fight gorer buriyóre ARSA loiyóre no. ARSA loiyóre Mog bagi ezzoinna no. Oinno hátiyaror party tinnúa héçe bútore cóñ party uggúa asé. Héndilla Irrawaddy mare zin niki hátiyaror party PDF asé, ítara asé. Mog bagi asé, mili baade. Uitarare ítara modot gorer, ítara yó ítarare modot gorer. Muúmikká zibá operation salu goríbo Mog bagi, Tinnúa gurúp mili baade salu goríbou. Freedom fighter ókkolóre lok failé ná mari faribóu de. Lok nofailé maribóu keéngorí? Toi haré maribóu? Civilians ore, public ore maribóu. Arkanor zobinot mare, zindigir bík mager, izzotor bík mager. Ónora dikóddo noni. Ítarar hátile Allar waste. Mar báiyain ól, ehónor woktot Mog bagi zehón tinnúa gurúp ek óiye dóile, tuáñra sairgúa gurúp asó, uggúa gurúp aró bec. Ítara hoiyó fare, ei gurúp iín zodi ek ó dóile tarár hon hácor óibo de yían. Rohingyar right ore, Rohingyar hók ore honó halote mare rukí nofaribóu. Mar hozorot ól, añí sirif yían hoitó mone hoór ónorare. Thaim ibá sóiyi thaim, barbar no aibó thaim ibá. Allah taala ónora beggúnore mili ducmonore sare mikkátti attack gorí hótom goríba buli añí acá gorír. Allah pake toufik enayot formok ónorare. Amin. Mar hozorot ól, godáhaliya zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army 4 tarikká zibá niki video viral goijjé, video ibát mare Mogor gúm háram ói giyói. Mogor faní kéla 14 tarikor din. Preparation gorér, toiyari ókkol gorér, piñsi gorér. Hóuf dhoror halotot. Ze hóuf Rohingya ókkolor dil demakor bútore. Hóuf iín ehón Mog bagi ókkolor dil demakor bútore. Kiyólla? Faní kélar mare honó tarare maribó né? Faní kélar mare honó ARSAr hátot mare, oinno freedom fighter ókkolor hátot mare mar háibo né? Yíanor sintat fori giyói. Ítalla Rohingya ókkolore háin dóri dóriyóre, gór ókkolótti, fara ókkolótti háli gorí der, Mog bagir somacor bar kúloi giyói, zínore jasus banaiyé, Rohingyar zínore dalal banaiyé, iín foijjonto dohón cúru hointi ór, marer hointi, gorér hointi, tará foijjonto do hoi no fare. Tarfore Mog okatot mara giyói. Jongoli januaror nani ói giyói Mog ehón. Am civilians ókkolore, tarár maa boin ókkolore tará safe raikké, Rohingya ókkolore sare mikkátti zulum gorér. Tarár bútore zodi hók táito, tarár bútore zodi Rohingyar muhábbot táito, zin Mog bagire tarif gorór, Mog bagire sát dor, tarár maa boin ókkol zendilla safe asé, héndilla Rohingya yó safe táham foittó. Fottí din Rohingya ókkolor perecanor hóbor aiyér de noni. Mar báiyain ól, ekkán cis ónora clear yían likí rakíba. Freedom fighter ze niki dini Islam iman ainné, amontu billar uore, Allar uore ze niki iman ainné, dini Islamolla ze niki hátiyarore tuillé, íte honó halotot mare zinda dóran no dibó. Tarikore só, uggúa Hamas zinda dóri faijjé né? Ahéri sañs foijjonto foran boddagan zaile goddúa, cóñço foran tákon foijjonto de ki goré? Fight goré, ducmonor mukabela. Arakan Rohingya Salvation Army sirif godáhaliya Mog bagir zibá video niki viral goijjé, íbar mare sair zon zinda dóijje de gín ónorare daháiye de. Índilla zinda Mog bagi uggúa freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr uggúa freedom fighter aijjó foijjonto do dóri no fare. Musolman hoó de íba, mumen hoó de íba, honó halotot mare ducmonore dóran no dibó. Zan zan foijjonto fight goribó. Mar báiyain ól, faiyé zin niki cóhidi body ókkol. Zinor ruh jonnotot mare gurafira gorér, jonnotor nazo niyamot ókkol loire ayeshi gorér. Sirif hákgan faiyé. Tarikot mare só, Islamic tarikot bicéc héndilla mane kuccú manúic, kuccú mujahidin índilla dórat fori táke de. Mar báiyain ól, tóile ARSAttí tará zehón honó halotot mare uggúa fua dóri no farer, yíanolla buli Mog ehón perecanit fori giyói, faijja ókkolore háli gorí di félar. Faijja ókkolore sare mikkátti háli gor abar. Tura háli gor. Hodún manúic tarár gín safe asé. Ar tará Rohingyare mane ki nizor apuna maner buli hoór. Hoi. Hoi. Mar hozorot ól. Toi bade mar hozorot ól, godáhaliya ARSAye zibá niki video 2 minitor uore upload goijjé, video ibát mare Mog bagire maijjé de, Mog bagire fight goijjé de, lamba videore baiththá goríyore tará tweet goijjé de. Toi ibá lagatar 27, 28, 29, héndilla first, second, third, fourth, lagatar jong. Mog bagi morileyó, Mog bagi odode wapes fil gore zaga inot. Enne de ki onorare lagatar duwa video mare hoiyí noni. Lagatar jong soler ARSA loiyore. Añára sai sirif onorattú duar dorhas gorér, onora koume dua goríba, onorar maa boin, onorar hók, onorar right olla tará difa gorédde. Mar hozorot ól. Toi yar fore mar hozorot ól, añára sai video ibá nila di Mog bagi perecanit fori giyói, ocántit fori giyói. Mamala ki ór? ARSA loi no faredde óile Bormar hókumot loi faribó keéngorí? Yá sintat fori giyói. Mar báin ól, Mog bagi sintat fori giyói. Toi ítalla tará kuwotore thaik gorí, faní kalare bek gorí bade, ze ze zaga ókkolor mare ehón Butidong Maungdor zaga ziínor mare lorai soler, zaga eginot ziín niki Rohingya ókkol asé, iínore gorotte háli gora bái, tarár icára loiyére tará raikké de zagat mare zeçé sef nai, zaga iínor mare foóñsai di. Tarár gór ókkolore háli gorí di. Háli gorí di bade Rohingya ókkolor góror bútorottí sai saman ókkol, fucá hori ókkol, asé de cis ókkol, Mog bagi ókkole, cóndoraci ókkole lut mat ókkol gorédde yían zana zar. Mar hozorot. Lekin Arkan Rohingya Salvation Armyr ziín niki fighter ókkol asé, ítarar torfottí elan gorédde, aijjó cúru Mog bagi loi. Tuwai tuwai cuni cuni Mogore kutta mare fán maraiyún, tarár sida banaiyún añára. En hoiyére ARSAr torfottí, ARSAr newsottí hotá yían hoór. Mar hozorot ól, Allah taala kobul gorok. Ahéri woktot mare añár koumore, añár Rohingya zat ólore, onora freedom fighter ibáre, zedún niki hátiyar tulle de báiyain asó, Allar waste onorare hoóir, Allah taala kaferor sáte wada no lage, Allah pake háram kóror sáte wada no lage, Allah pake naformanor sáte wada no lage, Allah pake wada raikké de, Allah pakor hókum mutabik zindigi guzara goróiya, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi guzara goróiya, hítarar fúañti Allah pake wada goijjé de. Tuáñra yíanot mare buzi farór noni mar hozorot ól. Allar wada asé, tuáñra zehón sóiyir uore aibá, tuáñra zehón sóiyir uore ham goríba, Allah subhanahu wa taala tuáñrare modot goríbo. Sirif hotá yían onorare hoói diyún, janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyó fare, kuffarottú hodugún de yían lockor? 1000or uore. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú 313 sáhaba, ziínottú 10 zon mile uggúa hájon no accíl, 20 zon mile ekkán mane ki búta do no accíl. Uggúa hájore 10 zone baçiyóre háito de, borat gorí háito de. Mar báin ól, théngot mare cendha no accíl, gúñça no accíl. Ducmonottú kuwot furaiya, hána óite, gúñça óite, hátiyar óite, maincór tadat, samanor tadat hoói faronor foreyó Rosul sallallahu alaihi wasallame tañr torfottí saito boriyóre, Modinat mare boiyóre, Allah tui modot gor jomat ibáre. Dua magi faitto ki no faitto? 180 kilomitar roitor goromot mare háñçi háñçiyóre Bodoror moidanot foóñiccé. Yar fore Allah pakor hañsé hát tuille, Ya Allah, jomat ibáre tui hefazot gor, modot gor. Kiyamot foijjontollá zobinor uore tore sojida goriya no tákibo, jomat ibá zodi hótom ói giyé de óile. Allahu Akbar. Yíanot mare Rosul sallallahu alaihi wasallame saito Modinat tákiyóre dua gorí faitto ki no faitto? Mar báin ól, kurbani sára, hórkot gora sára Allah subhanahu wa taala modot no goríbo. Kiyamot foijjontollá yían sobok. Kiyamot foijjontollá yían sobok mar báin ól, mujahidin ókkolollá. Ítallá zedún RSO báiyain, ARA báiyain, onorare zará niki golot gaid gorér, onorá to fonná foijjó, dini elóm foijjó, onorár bútore alem, háfez ókkol, mastor ókkol asó, onorár bútore Allar hóuf dhor zodi táke de óile, onorá jonge Bodoror yad goró. Allah pake cóhidir dorwaza ki laikké de yían onorá behétorin zano. Mar báin ól, Rosul sallallahu alaihi wasallame jonge Bodorot mare dua zibá goijjé íba Modinat mare boiyóre dua gorí faitto. Yían ummotore cíkai de mar báin ól. Difa keéngorí goré de, hók keéngorí lo de. Añára onorátti moidanot mare laman foribó. Aziya dua gorér, góror bútore táki, mosjidot táki, ruza dórer, nofol ibadot gorér, tahajjud forer, hoi. Din ke din aró zulum beci ói zargói añárar uore. Na. moidanolla ami dua gorán foribó, hórkot gorán foribó. Hórkot sára Allah subhanahu wa taala borkot no dibó. Mor hozrot ól, ítalla Allah pake añárar zedún freedom fighter ól asó, onoráre añára jane dile muhábbot gorí, onoráre guide gorédde, golot guide gorédde, ítarare onora fissá di felo. Onoráttu zodi duniyabir kúci no sai, akérator ocimana kúci zodi laadde óile, duniyabir kúci cádaranna diyan onora hoi faro. Akérator zodi ocimana kúci lagedde óile, onorar choice. Yián onoráre dawot dito mone hoór. Agar zodi 10 báiyor fúañti, tuáñra 10 bái, uitará 10 bái, agar joma óiye dé óile, saito hondilla laibo. 10 zoinna de, 20 zoinna, 30 zoinna maincóre saito hondilla lage. 10 zoinna ekkena hom cúndor, hom takot. 20 zoinna bec cúndor, bec takot. 30 zoinna yáttu boro bec. Ítalla mor hozrot ól, Allah taala onoráre sóiyi zagat mare diyé dé Allah pake jan yián, diyé dé maligin sóiyi zagar uore Allah pake estemal goríbolla toufik dók. Onora zehón sát diba, fúañti zehón mariba kuffarore, ducmonore, Allah pake asmanottú modot goríbo onoráre, koumottú modot gorán no foribó, koume kúci kúci onoráre héñtte modot goríbo, koume modot goré dé ín uddá onora thukra di félaiba, añárattú no lager. Allah taala onoráre naze niyamot ókkol, onora gumanor baáre onoráre dibó, onora sirif irada goijjó dé, onora sirif ettárane irada goijjó dé, Allar rastat zaiba dé yián, sóiyor uore jihad goríba dé yián, sáte sáte niyotor sáte sáte Allah subhanahu wa taala onorar gunáre sáf gorí maf gorí di félaibo, foro alhamdulillah. One nilonor sáte sáte onor family ókkolor zimmadari Allah pake ferista ókkol loi loi félaibo. Yar fore te one zaite zaite one zeddúgun kodom mariba, hár kodomot mare ekkán ekkán jonnotor mokan Allah pake onore nosib goríbo. Somondoror mokluk, asmanor mokluk, zobinor mokluk onoralla magfirotor dua goríbo. Mor báiyain ól, onoráre to kúliyóre buzán no forer. Onoráre eçe Islami Mahaz, RSO, Arana, ANDF, onoráre eçe yó to odod Rohingyar fuain, alem mastor ókkol asó. Mor báiyain ól, Allah pake toubar dorwaza kúli raikké, goijjó re yar agoti. Buzi goijjó, no buzi goijjó, dunúyanor Allah maf gorí, Allah Gofurur Rohim. Keéngorí kafere fura zindigi bosór cirik gorí, akér anjamot mare zodi iman ainné dé óile, masum baiccátte zendilla guná nai, héndilla guná sára Allah pake maf gorí de dé óile, onora original musolman, original Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot, onora añáráre kiyólla maf gorí no dito? Goijjé re kosori. Añí onoráre yíanoré apil gorír, Allar waste request gorír, mor báiyain ól. Añárattú debate zorurot no. Añárattú onorár sát zorurot. Onora mili zuliyóre uggúa mar fua afosot mare hoijja dileyó odode mili zagói. Fanire zendilla dubak gorí no fare, héndilla musolman hoó de íbare dubak gorí no fare. Aziya dubak goijjí diyó añára, zurito no sair diyó añára, mor báiyain ól. Onora zodi agar zodi join ói dé óile, baáre asé de ítara yó join ói zaibo goi. Rohingyar majority re saito hondilla khubsurot, 14 dinna sanor nani cúndor hísabe dahá zaibo. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik dók. Mor hozrot ól, kuccu onoráre añí, yar fore te kuccu zoruri hóbor. Mor hozrot ól, foila cúrur mare Bangladecor mare Mog ókkole faní kalalla buriyóre toiyari gorédde hísabe fura Arkanot mare Bormar koume yó asé, military torfóttu loredde. Toi héçe Bangladecor zibá niki dormiyanor mare doriya asé, íbar mare Mongdaing asé de yián, tufan asé de yián, elan goijjé de zana zar. Yar fore te yiánor mare mor báiyain ól, Pedde hoódde zaga yiánor mare endilla manúic ókkole, mozdur ókkol riya zaiyóre mozduri goittó zade héçe Mog edde cóñ lumi óigin recycle council ókkole dóri bade ítarare fucá horí usul gorér hoódde riya. Yar fore te yiánor mare, Mongdot mare uggúa 10 bosóijja uggúa musolmanor, añárar uggúa Rohingya boin gura añárar zarfua. Toi mar háiye, kuccu cúna íbar gan mara accíl. Mog ókkole mare Rohingya ókkolor uore tuli diye cúna candi zehón dekí kella héçe Mog edde héndu 100 dóijja hoór edinna tara sur ókkol. Toi dhahañt sur óiye de tara Rohingya te e himmot asé hoçé zorgara dibillai. Toi cúnalla buriyóre boinuare cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Boinuar ma bafore sobor ata gorok. Amin. Yar fore te Chowpiyut mare zobordos lorai cúru óiye mor báiyain ól. Military ye bilkul no maner, lorai zobordos gorédde yián zana zar. Ar yiánor mare mor hozrot ól, Pauthot mare mas dóitto zadde héçe 23 zon foijjonto, tinnán masor but tinnán foijjonto Sea Council ye dóri félaiye de yián, tarare dóri loi zaigói de yián zana zar. Toi yar fore Tongkot mare ódode manúic ókkol, mozdur ókkol, kéti barit mare zadde ere maim ókkol fok óiyore zokom faiyé de yián zana zar. Yián óilde mor hozrot ol Middle East or hóbor, Middle East or hóbor mare Erdoganor hélaf, mane ki, ziba niki Özgür Özel hoiyére Haiti t óiye de signature election diya, manúic ókkolore zoma gorí baade election olla buriyóre, joldi election goríbillai Erdoganore lama félabillai buriyóre kucíc goré de, yián zana zar. Yián óilde mor hozrot ol Lebanonot mare aziya zobordos attack goijjé Israele, ziyánot mare duizon cóhid ói giyé goi. South Lebanonot mare riya. Gazat mare mor báin ol, 20 dinor bútore 490 wá masum bacca cóhid ói giyé goi Israelor fous ókkole. 20 din endilla gorí bombari goijjé, zinot mare 490 zon cóhid ói giyé goi. Allah taala Jannatul Firdosor zaga ata gorok, tarar family re sobor ata gorok. Gura gura family foijjonto duk hótom ói giyé goi. Tarare goijjé de endilla imtihan Allah pak hono zat, hono kaferor uddá no gorok. Amin. Yar fore tomar báin ol Gazar halot onora só, Gazat mare 6 lak foijjonto gura fuain polio apaic ói zaibo goi de endilla. Allah Allah asé de yián olla Israele block gorí raikké, vaccine ókkol aito no der, injection ókkol aito no der, 6 lak foijjonto masum polio óibo de yiánor hótara asé. Israele polior zin niki medicine asé, vaccine asé, inore block gorí raikké wá. Tomar hozrot ol bout ek bosóror fore riya Hamase Israelor uore 10 wá rocket Southern Israelor ere roibar din maijjé, héçe bútore fañs wá intercept gorí félaiye háwar uore, ar fañs wá intercept gorí no fare, 30 bosóijja uggwá fua gáil óiye de yián zana zar, kessú damage óiye de yián zana zar. Hamase first time ibá maijjé de riya Israelor uore. To buzá zar de Hamas aijjó foijjonto de active asé de yián. To Hamasore tara hoite hótom ói giyé buli hoór. To ibá óilde uggwá journalist mor báin ol, journalist ibá óilde Muhammad Mansur, ibár nam óilde Filistinor. Itara táke de camp ókkolor mare héçe itarar uore attack goijjé, ba ibá cóhid óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibáre kiyólla cóhid goijjé? Ibá Israelor hákikot ókkol duniyar muúntu aniyóre dahá de yián olla buriyóre. Endilla yar agottú yó cót cót mane cóhid gorí félaiye. To mor hozrot ol, Israele thengot mare bombari goijjé de riya. To héçe bútore duizon foijjonto cóhid ói giyé goi Gazat, duizon gáil óiye. Khan Yunusor éçe hospital asé de, endilla Nasser Hospital, yar forettí Khan Yunus zaga inor mare 50 zon foijjonto tokriban residentor uore attack goijjé de, éçe háñt zon gáil óiye, duizon cóhid ói giyé goi. To mor hozrot ol yiánot mare expert e hoódde Israelor fous tokriban 16,000 foijjonto destroy ói giyé goi, apaic ói giyé goi, ilac goijjé de riya, 7 October or lóti. Toi hínte bútorottí aijjó foijjonto uddúa 7350 zon foijjonto ilac gorér, demage ham no der, mental torture ói giyé goi, zinor zindigi murder ói giyé goi, zine nasanhar ókkol goijjé, kotole am ókkol goijjé, Gazat mare masum ókkolore, rari ókkolore hodún gór ujari diyé, egin in óilde mor báin ol Israelor IDF ókkol. Tarar news or torfóttu yó yiánore highlight goijjé, 16,000 foijjonto toba, mane ki, bekar zindigi ói giyé goi de riya, táile yó nai fán de. Yemenor uore Houthis-e, Yemenor Houthis-or uore USA air strike ókkol goijjé, ziyánor mare mor báin ol 20 zon foijjonto cóhid ói giyé goi, héçe bútore gura fuain, endilla am civilians ókkol cóhid óiye de yián zana zar, Sanat mare riya. Yar fore mor báin ol Ansarullah ye, ziba niki Yemenor ziba giya asé, leader asé, Houthis-or. Ibáye hoódde Arob ókkolore húciyar gorí diyé, UAE edde Saudi Arabore, Arobor dec ókkolore, tuáñra US ore hono halotor mare base estemal goittó no diba. Agar base estemal goittó do do óile, ette yiánor hótara result tuáñrar uore aibó hoiyére ibáye juab diyé. Añára sirif Gazar Filistínolla buriyóre fight gorí di, añárar mafadolla fight gorí di no. Tuáñra zodi Americanore zodi zaga diyó de óile, tuáñra yó de Gazar Filistínor tabaire sódde, Americanor nani tuáñra yó goródde, yián mana zaibó hoiyére ibáye clearly hoi diyé, warning diyé de riya Arob ókkolore. Toi Netanyahu Hungary mare zaiyére foóñiccé goi, foóñsi baade ítallai Iran war nilai baade dó, nilai baade yó de tare estekbal goijjé Hungary mare. Toi mor hozorot ol, toi yián mare Iranor torfóttu hoddé yián, hode Yurop ókkole hode stand loiyé de hode side hode golot side loiyé. Sóiyi side no lo history mare, kiyólla Netanyahu hoddé ite goijjé de war crime, italla warning thuk goronor fore itar inti sath de diyanollai, tuáñra golot side ottí ki goródde, sath dodde. Mor báin ol, Tehran mare Iranor rajdhani, toi ziba niki IRGC r commander asé, ite ibaye hoddé agar zodi Iranore zodi agar zodi maijjé de óile honó ekkán base ot mare, yiánor jowabi karwai endilla gorí goríyon, hoddé kiyólla maijjílam, añárattú to no maron accíl, yián uddúa báfi bile cómoi no faibo, endilla halot gorí félaiyon hoiyóre domki der. Domki don hoddé iín mamuli hotá no mor báin ol. Fura toiyari gorí raikké tará yó. Lorai hoddé iba ek dinor bútore honó cúru óde, óhon hótom óde héen no. Lorai hoddé iba 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, ekkuwa lamba cómoi foijjonto thane. No buzó, ekbar mare ziter de, ar naingar de, ar cóñge héen no. Etollai Irane hoddé ki yiánor jowabi karwai beci sokto óibo. Maroiye báfi bile cómoi no faibo, kiyólla maijjílam, kiyólla musibot tuli loilam, en hoiyóre báfi aibo, en hoddé. Toi mor hozorot ol, yián mare video iba óilde Mog ókkole Borma ókkolore dóriyóre, am civilians ókkol, cóñ ókkol, héndilla morum ókkol, itaráre dóri, gañrat mare 20, eddurom mare mari félaiye mor báin ol, 20 zoinna, fañs zoinna, 10 zoinna Mog, Borma koum ókkolore mari félaiye de. Ítalla Borma ókkole ibar mare beci sek no óiye goi mor báin ol. Azar óile tarár kom, no buzó? Endilla gañrar bútore gola gola ere mari félaiye de mor báin ol. Endilla 10 zoinna, 20 zoinna, héndilla Mog ókkol. Toi fuli yián mare dóijje de ere gura fuain. Toi fuain igine ki hátiyar dóijje de ne, ítarar family ókkolore dóri loi ainne de. Zobordosti gorí ere Mog bagiye ítarare mari félaiye de mor báin ol. Toi iín beggún proof hísabe onorare ere dahái di kiyólla Mog ókkol, Borma ókkolor hátot foóñse fancé sigin. Rengunot mara asé de ítara yó lok fafan, Mog hoddé iba hondilla hóraf koum de yián, hondilla januar de yián, e hátiyar tuille de Mog igine, adiya am civilians or uddúa, tarár gura gura fuaindor uddúa cuni cuni bade marer mor báin ol. No buzó? Toi yiánolla buli ere onorare video iba di di. Ar uggúa video yián mare onorare añí di, iba óilde AI loiyóre banaiye de. Hyderabad ot mare 400 ekar ware zobin, jongolor area. Mane ekkuare báñgiyóre toba gorí bade, rag gorí bade, flat ókkol banaibo. Yiánolla buli ere, e video iba AI loiyóre generate goijjé. Ehón januar ókkol, awas ókkol der. Héndilla mane ki januar ókkol cóoror bútore, townor bútore goli aizar goi. Mor báin ol, januar uddúa aziya nizor hókolla buli ere, onorare iñótte ekkán pegam dito mone hoó de, januar foijjonto uddúa nizor hókolla buli ere ki gorer? Difa gorer. Sukor faní felar, hodún januare sukor faní felar. Narendra Modi, Amit Shah hoór, héndilla mane Yogi hoór, e zedún asé riya. Toi iginor hon halot óibo fán lager. Ine to Waqf Board ot mariyó musolman ókkolor zobin, mosjid, madrasa beggún loi félaiye. Hé, toi bade iya jongolor uore nozor diye, jongolor mane ki januar ókkolor gór ókkol. Mor báin ol, januar, yar agottú uggúa video lok fai de héndilla hámbar uore uggúa boga accíl, boga ye héndilla baha baniyóre tákito, iba azoinna wapesi aiyé de woktot mare beinna hánalla nili giyói, azoinna wapesi aiyé de woktot mare baha no accíl. Uore mikká saiyóre hánder. Hétolla mare sorkaror torfottí óhon turon immediately ítallai abbar baha banaiyóre dom foijjé. Mor báin ol, januar ókkol agar zodi Allah pakor hásé cíkayot, sirif januar buli no, kafer ók, caye musolman ók, mor báin ol, caye tongar ók, caye garib ók, Allah pakor hásé zodi foriyad goijjé kiyólla duniyaiyanot mare Allah pake zalimor saza duniyaiyanot mare di zaibo. Buzí faijjó to? Zedugune zalimana hárkot ókkol gorer, iínoré onora añára no dekíddi. Hodún zalem ókkolore Allah pake duniyattú fura félaiye, iínoré yó fura félaibo, mor báin ol. Ahér anjam onorare ahéri hotá yián hoi diyum de ki, zedugun freedom fighter ól asó, RSO báiyain ól, ARSA báiyain ól, ARA báiyain ól, ANDF ól, Islami Mahazor báiyain ól, onorare guide gorer de ítarare lathi maro, ziíne onorare golot advice der, sóiyi advice der de ítarare hoiddé no, golot ziín niki tuáñrare háramor rastat mare, hárami zagat mare théler, ítarare maramari, ohónor woktot mare jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor pegam yiánor uore onora gour fikir goró. Yiánore fikir goródde óile onora sóiyi monzilot mare foóñsiba. Yián fana ói zaibói de duniya, ziyán niki hámica táibo de ahérat, mor báin ol, uán fana no óibo. Allah taala beggúnore buzíbilla toufik douk. Ahéri woktot mare añí onorare Arakan Rohingya Salvation Army ye keéngoríyore Mogore maijjé de, Mogore keéngoríyore dóijje de, onora Añár dhákotti diyum, onora bidiyó ibá sóf rasta sai bade dua goríba. Baki freedom fighter, RSO, Islami Mahaz, Arana, tuáñra yó endilla mari bidiyó viral goríba buli añára acá gorír. Onorar bái Shobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára Maktab Oil Gas Edition. Aijja 7 tarík, 7 mac, 2025. Alhamdulillah, añára loi de baji ókkol dure dure asé. Alhamdulillah, héire héire. Ore mara mara, alhamdulillah. Kol soi soi mara táki. Pura Rohingya koum yián mone rakí. Boyanor hotá no. Inshallah, India moidde zaga zaga. Soi soi mara táki, inshallah, biiznillah. Inshallah, bikku táki nori. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biiznillah. Allahu Akbar. Inshallah. Baji ókkolore idi no diyum, inshallah, Arkan zobin. Inshallah. Hono halotor moidde Arkan zobin ottú tuáñrare zaito no diyum, inshallah. Inshallah. Buijjós? Bilkul zaito no dis. Bilkul zaito no dis. Guriyóre mar, guriyóre mar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kitab lo, kitab lo. Kitab lo, kitab lo. E kitab lo. Kitab lo, kitab lo, kitab lo. Allahu Akbar. Allahu Akbar.